Omugusi obungaini alikolendera omuntu taseliwa guno omusubati oyo obonye oyo sene ekibo kabere nonyo kanya kwatogiri bawe atogusina ngene munyabara ali basinanga abagusiye bamanyete nga bamutigera abana libaga iko bagusali abagusiye bare kwikaransa omungina nomugaka ate abachome njikorete ki nchira wikomo muro yakoraki anyuom nabubago tabyo mu murango ya ndo kunyo tari mu muro okoranga okobate nyana bate nabanyana bitori montegera onye barabari bate ba nabari mtokorete ki tori poni kire banyolire nga nabaro igo bako genda somoro yumwa bamotabye twakire ogete kutusiganira ki enyaruka oyomoro yumwabo namanyete nga nomoro ki naba baza komotebi atikubarigiri enyaruka nomoro ani isamanye tomoro yumwabo abalete ki akari asira igo abaro hige ya ye beka bono asige ne Bona kera ikire nkai botuko ya ikire mboro chiro osokire botuko ya ikire ngote wana toke rebi uni naka kete biuni bilwa hapa tako kana